Արամայիս Սահակեան, Գեղեցկութիւն։ Արդեօք ինչո՞վ է կեանքը գեղեցիկ։ Մանուկներով է կեանքը գեղեցիկ։ Գեղեցիկ է նա պատանիներով, ուսանողներով, լաւ ընկերներով։ Գեղեցիկ է նա եւ հրաշալի սիրահարներով ամբողջ աշխարհի։ Գեղեցիկ է նա մեր ծնողներով, զարմանահրաշ մայրական սիրով։ Գեղեցիկ է նա բարի անձերով, բարի խօսքերով, յուշարձաններով։ Եւ ճերմակահեր, նաեւ ազդեցիկ ծերունիներով է կեանքը գեղեցիկ։ Երբ աշխարհ եկայ, ես ամենից շատ մօրս սիրեցի։ Ընկեր ունեցայ եւ ամենից շատ նրան սիրեցի։ Սիրահարուեցի եւ ամենից շատ մէկին սիրեցի։ Երբ ծնող դարձայ, ես ամենից շատ որդուս սիրեցի։ Հիմա երբ մեծ եմ նորից աշխարհում, ես ամենից շատ իմ մօրն եմ սիրում։ Բազում մարդիկ կան, որ երբեք-երբեք իրենց ընտրածին չեն դաւաճանել, սակայն երեւի շատ քչերը կան, որ մտքով անգամ չեն դաւաճանել։ Հենց այդ քչերի կենացը լինի։ Դանիէլ Գեւորգեան, Երբ սիրող չունես։ Ախ, ինչքան վատ է, երբ սիրող չունես, կարօտող չունես, երբ կանչող չունես, ճանաչող չունես։ Ընկած ես որպէս աւելորդ մի իր, կամ ինչպէս փրփուր, մի օր ալիքը կ'առնի կը տանի, չգիտես թէ ուր։ Գեղամ Սարեան։ Մայրամուտի ժամանակ արեւը թոյլ է լինում։ Հողմերը ծոյլ են լինում մայրամուտի ժամանակ։ Ամպերը հուր են լինում, հանդերը լուռ են լինում, կանչերը զուր են լինում մայրամուտի ժամանակ։ Գայի սեղան նստէի ես ու խմէի քո կենացը, վերյիշէի նայելով քեզ իմ խնդութիւնն ու իմ լացը։ Ու քեզանից հեռանալիս չզսպէի ես իմ լացը, որ տեսնէիր ոնց է լալիս սիրո ցաւից ծերացածը։ Մետաքսէ, Նոր տարուայ գիշեր։ Թէ աշխարհում փակ դռներ կան, թող որ բացուեն այս գիշեր, ու նոր տարին նոր խնդութեամբ թող ներս մտնի այս գիշեր։ Թէ կան դատարկ համր տներ, մանկան ճիչով թող լցուեն, ով փնտռում է սրտանց մէկին, յանկարծ գտնի այս գիշեր։ Թէ կան լացող տխուր աչքեր, թող ծիծաղեն այս գիշեր, կանչող ձեռքերն իրար հասնեն, հրաշք ապրեն այս գիշեր։ Թէ կան սրտեր չար նախանձով, դառնան բարի ու ներող եւ ուրիշի ուրախ կեանքով բոցավառուեն այս գիշեր։ Թէ մոլորուած անցորդներ կան, դարձի թող գան այս գիշեր, յաւերժական սիրով մտնեն իրենց օճախն այս գիշեր։ Թէ կան բախտի փշոտ ճամբեր, թող ծաղկունքով կանաչեն ու երջանիկ սպասումով բոլորն արբեն այս գիշեր։ Չարենց։ Կ'ուզեմ հիմի փչէ զուռնէն, հարբած ըլլիմ մինչեւ էգուց, ամէն մարդու ընկեր ըլլիմ ու բաց ըլլիմ մինչեւ էգուց։ Ֆայտոն նստած անցնեմ քուչով, պատուհանից վրէս նայես, էշխը տանկում սիրտս ընկնի ու լաց ըլլիմ մինչեւ էգուց։ Խելքս քամուն հովին տուած, էրթամ ընկնեմ տուքան ու բախ, ընկերներիս սիւփրին գինի ու հաց ըլլիմ մինչեւ էգուց։ Էրթամ ուրիշ գոզալների, գիրկը դնեմ գլուխս տակ, էդ քո անուշ ազիզ տեսքով հարբած ըլլիմ մինչեւ էգուց։ Ամէն տեսակ երգ երգեցի, ամենից լաւ տաղն է էլի, Սայաթ Նովի դրախտային անմահական տաղն է էլի։ Ինչքան էլլեն տուքաններում ռանգ-ռանգ մրգեր ըլլին շարած, անմահական մրգերի տեղ շահնշահի պաղն է էլի։ Պախչի միջի ծաղիկները ինչքան էլ լաւ ջրով անես, ծաղիկների ջուրը ուզած առաւօտեան շաղն է էլի։ Գնա կ'ուզես Ֆրանգստան ամենամեծ քուչէ կտես, սրտիդ ուզած տեղը միակ սիրեկանի թաղն է էլի։ Վայ քեզ, Չարենց, լաւ իմացի, ականջ արա սիրեկանին, ամէն բանից լաւ ու անուշ սիրեկանի տաղն է էլի։ Սահուն քայլերով աննշմար, որպէս քնքուշ մութի թեւ, Մի ստուեր անցաւ ծաղիկ ու կանաչ մեղմիկ շոյելով։ Իրիկնաժամին թփերն օրորող հովի պէս թեթեւ, մի ուրու անցաւ մի գունատ աղջիկ ճերմակ շորերով։ Արձակ դաշտերի ամայութեան մէջ նա մեղմ շշնջաց, կարծես թէ սիրոյ քնքուշ խօսք ասաց նիրհող դաշտերին։ Ծաղիկների մէջ այդ անուշ կոյսի շշուկը մնաց, եւ ծաղիկները այդ սուրբ շշուկով իմ սիրտը լցրին։ Կարդաց Ալեքսան Ադամեանը, 1979 թուականի նոյեմբերի 7-ին, ժամը 15 անց 10 րոպեին։